Khowai 24 Ramchandra Ghat constituency bai khopjak, Khowai Padmabil RD block bai khopjak, Paglabari to Tolabari thangmani lahar, PWD ni hoite lama kotor khe swnammani. Phiyaba Forest Department rok o samungno tangriliya, tamogwi hinkhe Forest Department rok chini jaga se kwlaiomo, chini forest under o se kwlaiomo, mo lamano chwng ri manya hinwi borok aro JCB bai contractor ha tisawi ha wakhagwi tongmani jorao no JCB khungnwi borok tisawi tlangwi thangkha Forest Department rok. Abono twiwi tini Khowai Padmabil RD block bai khopjak aroni joto lukurok tini 24 Ramchandra Ghat constituency ni joto lukurok tini tamgwi Forest Department rok abo hai kheno samung khai tongmani jorao thangwi borok JCB tisawi nahakha eba dojar ha wakhaknai gari tamgwi tisai nahakha hinwi borok tini lahar kotor kasulaikha. Khowai to Agartala thanglaisu khaimani NH lamao borok tini lahar kasulaikha. Phiyaba elakar amchaio jotoni bagwino development khainani bagwino omo hai khe haphang kok riwi tongkha hinkhe tamgwi tini Forest Department rok khe omo hai khe lama khairiyawi borok tini dojar gari no eba JCB gari no borok tisawi tlang thangkha. Abo tabuk swngmung kotor lukurokni khao. Phiyaba tabuk khai de khaino na khaiya. Phiyaba aroni je contractor ni samung khai tongnai hinkhe bo saka, "Ani JCB khungnwi tlangwi thangmani, phiyaba ang tabuk bahai khe samung khainai, jodi sono abo khula yakrwi rikhe ang samung tini bo khainai, khwna bo khainai," hinwi aroni contractor bo sawi khwna rikha. Paithago 24 Ramchandra Ghat constituency ni MLA borom gwnang Ranjit Debbarma bobo phai kok saphaikha, tai phaikha aro o Khowai Forest Department ni SDPO pho bobo phai kok saphaikha, tai PWD ni officer bobo phai kok saphaikha, tai kwbangma lukurok kok saka, tai public rokni khuktwi bo khwnawi naidi, tai borokni o manthai, tai borokni o lama tamogwi bwthakjakha, tabuk tamogwi lama khaijakya wng tong, abo hairokno sawi khwna rikha. Phiyaba amchai rogo joto jagano lama kotor nango, amchai rogo jotono PWD lama nango, phiyaba kaisa kaisa jagao PWD rijakya, kaisa kaisa jagao rijagwi thangkhe bo forest reserve o kwlaio hwnwi lama rok kasui tonijago, lama rok khairijakya, tai JCB gari rok tisawi tlangnago Forest Department rok bai, abono kha dumung tini kaisa kotor khe kha dumani phunuk laikha, lahar kasulaikha, Khowai to Agartala thanglaisu khaimani lahar, Padmabil RD block ni bisingo khopjak, o je laharo arono kasulaikha tini lukurok. Haphang kok rimani tongo, elakar amchai rogo current rinai, twi rinai, nok rinai, lama rinai hinwi, phiyaba lama rinai hinwi lama man tongmani jorao tamgwi Forest Department ni reserve o kwlaio hinwi tini Forest Department kasu. Forest Department rok khai bo department, bo sorkar ni borok, abo tabuk swngmung kotor. Forest Department rok bo sorkar ni borok department. Borok department tabuk je haphang chalogwi tongnai, je tabuk rajyo sorkar chalogwi tongnai, o rajyo sorkar borokno ni thani no tabuk forest reserve bo kwlaiwi tongo, phiyaba tini tamgwi lama rijakya wng tong. Forest Department nokni bongni police prosason borok khe tamgwi tini ain alka wng. Amo hai khe se haphang, tabuk rajyo sorkar amo hai khe se lama khainani bagwi work order joto ongkhorwi se lama khai tongmani jorao. Tini tamungwi borokni o JCB gari tisawi tlangjak kha. Abono tabuk swngmung kotor lukurokni. Borokni thangwi tongnani lakma tongkhai se lama, lama tongkhai se lakma. Borokni thangwi chai kusung kusung din kolok khe thangnani hinkhe borokni nangkuk tongmani jotoni sai nangmani lama. Aboni bisingtwino borokni lakmano mwthangjago tei lakma sochajago. Tai lakmani bisingtwino borokni kwbangma samung humung sepsap khaitokjago tai khaibo mano. Ajimung, nini berai khiri, nini tai thanglaisu khainani nangkuk tongmani abono wngkha lama. Lama tongkha se borokni lakma. O lakmano lama, lakmano lama. Aboni no bagwino tini kha dumani phunukha. Lama manthai manwi tongwibo, lama khaithai khai tongwibo, tini tangwi forest reserve o amo hai kheno borok gari tisawi tlang thangkha, tamgwi tabuk samung khaijakya. Phiyaba borokni buphang phangsabo baiya, borokni waphang kongsabo swbaijakya, phiyaba ha wakhakma baino tini borok gari tisai tlang thangkha hinwi contractor sai khwna rikha. Nai tongdi puilani sing paithak jora tinini o lahar kasumung kotorni o mangpili rokno. Nai tongdi chini koktwmani bisingtwi o mangpilino. Oro je chini ani Ramchandra Ghat constituency elaka o kaisa development ni samung choli tongmani, abo wngkha Paglabari to Tulabari jaga. Hinkhe abo forest department ni jaga kwlai hwnwi prai mas derek ni swkangno borok o je kaj khai tongmani jagani JCB khungnwi borok chis khai twi phaikha. Without notice, without information borok sara. Abo bai 2 mas jabot tabuk samung bondo wngwi tongo. Bwskango watwi phai tongo. Hinkhe chwng nukha je abo jodi lama swlamwi rikha khe Khowai bai sodor twi khaiwi Aguli thanani sobse shortcut lama ebong a paharo tongnai Tiprasa rokni thangnani phainani, hospital o thanani, office o thanani sob kisu no subida. Hinkhe thanai 11 tarik May o DM office o meeting wngkha. O prosongo no tisajakha chini borom gwnang MP bo tongo, chini oro jela sabhapati tongo, duijon MLA tongo, ang so tinjon no chwng tongo, tai concern department ni joto officer rok no tongo, executive engineer, DFO tongo. Aphuru saka je chini borom gwnang DM saka norok wngkoni bisingo 7 din ni bisingo no norok mono solve khai pailaidi salaiwi wngko kam no suru khainani bagwi saka borok. Kintu 7 din laiman pore tini 10 din lai thangkha. Tini abono kono process khaijakya borok. Kichu khaiya. Hingkhe khe o development kam tabuk stop wngwi tongo. Hingkhe chwng chini borokni development, elaka development tei lukurokni thangnani phainani subidani bagwino chwng tini baidho wngwi chwng tini lama ma kasukha. Lama kasunani swkang 60 ghonta ni age DM no khobor rijakha, police department no sajakha, forest department no sajakha, PW department no sajakha, kintu borok kunu initiative naya. Hingkhe aboni bagwino tini oro kosto khaiwi o amchaini lukurok tini chwng lama kasunani baidho wngkha, ebong chwng government no, prosason no sawino chwng tini o movement ma khlaikha. Tabuk jora lama kasuma thaio kebo office mane wngkorok phai mano mala phaikha DM office ba SDM office borok. Borok tabuk phano phaiya kho, chwng nasingwi tongo. Borok jodi assurance rikha khai chwng loge loge no, borok raite no assurance rikha khai loge loge no chwng lama kasuma chwng mwthagwi ri rinai. Sir, obo to lukurok thai khe public ni bagwi se lama swnam tongmani ba. Hinkhe oro obo hai khe je JCB no twrang thamani obo ki chaman da kwlai na chaya da kwlai? Na, omo to borok prosason bai, borok PWD bai forest department se borok salainani. Khe DM bo sai rikha je norok bisingo salaimo tatari khai ridi, kasno stop ta khai di hinwi. Tarpore borok kuno initiative naya. Obo to bongni se golti, oro public ni bo kwrwi, chini keboni kwrwi, chini ichha kwrwi je public no je hoirani khainani. Tini je oro kwbangma gari kasujagwi tongkha, borok je durbogo bukhi tongo, oboni bagwi chwng dukho prokash khaio. Tamo chwng omo naiya chwng, chwng kunu jagao kabono kebengnani chwng muchungya. Hamari naio, hamari khaithun, chini lama slamjak tongmani, o dati dati o watwi phaiya song swkangno chwngno pai rithun. Kintu forest department oro kebengwi tongkha, o je kam khaimani JCB no twlangwi. Tamni reason wi twlangkha abo kintu borok tabuk kholosa khai saya kho. Borok sao, a DM office o DFO saka je abo ha tano hwnwi. Lama khaikhe to ha tanna nangnai. O lama to 2000 nini ko 7-8 no solikha lama kam. Agini lama no it no uthogwi tabuk metaling khai tongo. Khe nwng it soling kha, metaling wngkha. A somoi khe nwng kunu sakya tabuk carpeting khaina somoi o kale nwng bai khai abono JCB sis khai tang kha ba. Bai khe twlang kha ba. Omono chini proshno. Tabuk government satung borok khwnani simi kash chalu khainani khe chwng tabukno chini o kasuma no chwng mwthagwi ri. Hambai jotono no.